criticize it. Mis puudutab nüüd marihuana uuringuid, mis on tehtud 60-ndatel tõesti, neid on hästi palju tehtud, siis see ongi väike probleem, et see on tehtud 60-ndatel. Kui te tahate praegu võtta seda aluseks ja sellega peale, uuringute metoodika on nagu väga palju muutunud. Ja sellega sõidetakse teile kohe sisse ja üle. Vaatamata sellele, et jah, need on väga normaalsed uuringud. Tegelikult igal aastal, täpselt. Kuni 2012, 2013. Kas on kontrollgrupid, kui suured need on? Annaks Mardile äkki sõna. Individuaalselt, et kõik uuringud ei saa lüüa ühe palun helgistada Siimoni numbri. Siin ennem käis ka läbi jutt sellest, et kanep on võib-olla kasulik, et kas teil on midagi raviotstarbelise kanepi kohta oma programmis, sest et Eestis teadupärast raviotstarbel kanepi väljakirjutamine on lubanud juba tänaseks üle 10 aasta, aga mitte ükski arst ei ole taotlust sisse andnud, et mis on teie arvates selle probleemi põhjuseks ja kuidas saaks seda asja paremaks teha? Vaata, ma hea meelega võtaks need tõkked maha kindlasti, kuna saaks väga konkreetsed vastused, kus need tõkked on. Sellepärast, et ma usun, et kõige keerulisem on ametlikult see esimene välja kirjutada. Kes on see julge ja selle asja ära teha. Pigem siin ei ole juttu sõltuvusest, vaid pigem on sellest, et inimestel on migreenid ja vajadused ehk krambid ja asjad, mille vastu tegelikult kanep aitab, meil ei ole võimalik tänapäeval seda saada kätte. Kanepil on raviomadusi, et mingil hetkel nad on vajalikud ja mingisuguses situatsioonis kanepipreparaatide mõtlen. See on õige ja siin ei ole nagu mingisugust vaidlust. Küsimus täpsustada, et kas teil on kokkupuudet olnud näiteks ravimitööstuse lobi inimestega? Väga palju. Kas sealt poolt see lobi on nagu väga selgelt vist kanepi vastane, kui ma ei üksi? Ei. Ei? Ma räägin teile vähemalt sellest. Vaata, ole ravimifirmadel sellist a priori sellist kanepivastast seisukohta. Vastupidi, ma siin mõned päevad tagasi puutusin kokku küllalt olulise ravimibusinessi tegijaga ja tema ütleb, et okei, väga hea, tooge see apteeki. Tooge mis apteeki? Tooge kanep apteeki. Ja tema on nagu väga rahul sellega, kui kanep oleks apteek. Mina ei ole kanepi vastane, saada ometi aru. Ma ütlen teile, missugused raskused tekivad, kui sellega välja minna. Tähendab, ma lihtsalt tean, missuguste argumentidega selle vastu tullakse. No me ei saa raskust pärast jätta tegemata asju. Me oleme sellega väljas, mida peab arvestama. Estonia should make her own research to get independent. Her own research about the issue. Not listen to Germany, not listen to the States, not to Russia. All these countries legalizing at the moment. It's a process. It comes not from today to tomorrow. The world would go crazy. It goes slowly, yeah. And why we a program like make a research national cannabis independence. Yeah. Make a research institute. Meil on üks väljat on siin veel vähemalt ära tunne, võib-olla siin veel kedagi, ma ei tunne ära väljatist. Aga äkki jutustada ennast ja astud ka meie vestlust. Ei teaks, ma julgen. Jevgeni Kristofovič on nimi, kandideerin Eesti Vabaerakonna nimekirjas Riigikokku ja kolleeg Maris Meriste, kes on ka Vabaerakonna liige ja kandidaat. Tähendab, minu isiklik positsioon on, et kanepit tuleb legaliseerida Eestis, et ma kahjuks ei saa teile kinnitada, et see on Vabaerakonna positsioon. Meie erakonna programmis, mis on nüüd koosoleku poolt kinnitatud, on kirjas küll kahtlev seisukoht, et kas praegune karistuspoliitika on efektiivne, et see oli kompromissi või
meie arutelude tulemus, selline kompromiss, et vähemalt küsimärk oleks sinna pandud, sellepärast et on sellised vendid nagu mina, eks ole, kes ütlevad, et legaliseerida kohe. On need, kes vastavad mulle juhatuse listis, et aga mul on 2 last ja ma ei taha, et neist kasvaksid narkomaanid. Ära tee seda palun. Aga seda ma võin kinnitada, et juhul kui mind valitakse Riigikokku, siis vähemalt nagu selle teema eeskõnelejaks ma võin ka olla seal. Ma loodan, et ma leian seal veel mõttekaaslasi. Aga minu põhimõte on see, et igasuguseid süüteo koosseis võiks Eesti karistusseadustikus üldse olla vähem ja siis ka selles valdkonnas tuleb teatuid uuendusi mööndusi teha, et kogu aeg panna inimesi vanglasse või karistada selle eest, et nad, ma ei tea, suitsetavad kanepit, et see ei ole efektiivne ja see ei ole ka Euroopat ja Ameerika trende nagu arvestades. Suitsetamise eest enam kinni ei panda. No jah, see on väärteo koosseis, aga ikkagi, et siiski aresti saab kohalt küll. No ja uuest aastast aga endas. Et praegu arstid saavad välja kirjutada kanepit, siis kas kellelgi on mingeid uurimisi selle kohta üldse, miks nad seda ei tee? Kui see on juba 10 aastat olnud, miks siis keegi ei ole seda teinud? Kas keegi on üldse uurinud selle? Reputatsioon. Jaa, las Mart vastab. Päris palju on meile kirjutanud MTÜ-le Ravikanep on kirjutanud patsiente, kellel on see mure, kes on rääkinud oma arstidega ja kelle arstid on mõnedele isegi öelnud, et jah, me esitasime avalduse, aga et see tuli tagasi, et Sotsiaalministeerium kinnitas ka, aga maaletoojad ei taha kuuldagi sellest. Meie uurimised seejärel Sotsiaalministeeriumist, kas tegelikult on selliseid avaldusi olnud, on näidanud, et vist ei ole. Ilmselt arstid räägivad oma patsientidele natukene ujutu siinkohal. Et nagu pakuvad siis mingid alternatiivi või? Nad ütlevad, et see ei ole võimalik ja siis tegelikult on reputatsiooni küsimus, keegi ei julge seda esimest sammu teha, sest et nad kardavad oma reputatsiooni pärast. Seda ei ole meile ükski arst kinnitanud. No jaa, aga miks te üldse mõtlete arstide peale? Aga nii palju, kui ma olen, ütleme, inimestega, kes ei taha minna nüüd päris ametlikult seda rääkima, aga nii-öelda kulisside taguseid jutte mõnede inimestega, oleme aru saanud, et siin on 2 probleemi. Esiteks, nad ei tea, mis asi on kannabinoidsüsteem, nad ei tea kannabinoidravist mitte midagi. Ja seda materjali on kohutavalt palju, aga need uurimused on kõik suhteliselt väikesed. Et selliseid sellel tasemel uuringuid, mida tehakse nende traditsiooniliste ravimitega, farmaatsiatööstuse toodetega, mis peavad olema mastaapsed, 3-astmelised, kliinilised, päris patsientidega, 100 inimestega. Et neid ei anna teha kanepiga. Ja seetõttu ei saa nad kanepit soovitada, sest nad ei ole päris kindlad, mis see. Ja peale selle, keegi pole neile õpetanud. Nad võib-olla ei taha seda tunnistada, aga tõenäoliselt paljud neist ei ole kannabinoidsüsteemist kuulnudki. Sest Tartu Ülikoolis on sellest mööda minnes neuroloogidele rääkima hakatud viimastel aastatel. Seda, mis see tegelikult teeb, kui palju süsteeme see toetab, eks ole, organismis, kui tähtis roll kannabinoidsüsteemil on alates eostamisest, õigemini loote kinnitumine emaka seinale toimub tänu kannabinoidsüsteemile. Meil on sellest kannabinoidsüsteemist kasu juba enne sündimist. Ja lapsed saavad piimaga juba seda. Emapiim sisaldab anandamiidi, eks ole, mis on põhimõtteliselt tehase kehasisene analoog. Aga nad ei tea seda, et nende jaoks on see kõik uudis ja nad tunnevad ennast ebakindlalt. Sest seda nad teavad, et kanep on ohtlik narkootik. Esimene etapp, et arste selles osas teavitada, see võiks olla... Meil tuleb lähiajal üks seminar, kus me räägime portsularstidele sellest, kes on natuke huvitatud. Millal see toimub, oskad sa öelda? 24 jaanuaris. Ja mitu arsti sinna on registreerinud? 10. Meil on üks patsient olemas, kes täna käis ka arsti juures ja kes on avalikult tunnistanud meedias, et tema tarvitab oma haiguse levendamiseks kanepit. Triin oli täna koos patsiendiga arsti juures, äkki räägid paar sõna, kes läks? Tere, ma olen Triin. Käisime täna, ma ei tea, kas te nägite seda saadet Radar, seal käis niisugune inimene nagu Marku Selts, kellel on MS-haigus. See oli mingi 6 aega tagasi. Jah, võib-olla see oli mingi 6 aega tagasi ja tema oli nõus siis olema nii-öelda esimene patsient, kellega siis, jah, palun. Mis see MS-haigus? Multiple skleroosis. Skleroosis mõtleb, et hulgiskleroosis.
see on autoimmuunhaigus, millest tõttu nagu keha hakkab ise ründama mingeid. Võib tõesti olla. Ühesõnaga see haigus on niuke, et seal ei ole mitte mingit ravi, see läheb tal hullemaks, kuniks ta üks päev selle tõttu nagu sureb, eks ju. Et noh, tal mingit pääsu, mingit ime seal ei juhtu. Aga saab tal teha elu mugavaks, saab tal teha olukorda paremaks, et ta saaks paremini karkudega käia, ise tualetis ka kõik niuksed asjad, eks ju. Et väga raske haigus ja mingit pääsu ei ole. Ja meil on üks arst, kelle juurde me läksime, see on üks Hiina meditsiiniarst. Tema oli nõus välja kirjutama patsiendile ja me täna läksime sinna kohale, täitsime ta ravikaardi ära, arst vaatas ta üle, tegi talle ka nõelravi natukene, et üldse tugevdada ja edata kaasa. Ja arst oli nõus. See mõjutab ka enda kannabinoidsüsteemi. Ja tal on seal teised asjad, neeru tuleb toetada nende tegevus, kuna sealt hakkab kogu keha nii-öelda pihta, eks ju. Ja arst ütles, et jah, et kindlasti on vaja talle kannabinoidravi nii-öelda ja seda vaja pidevalt, see ei ole ainult üks kord või 1 kuu või 2 kuud ja me täitsime ravikaardi ära, aga meil on praegu asi jäi selle taha lihtsalt kinni, et ta peab võtma väljavõtte oma nii-öelda haigusloost, mis pannakse sinna ravikaardi vahele ja siis me saame reaalselt esitada taotluse sisse. Ja Markus ise praegu ütles, et ta on saanud, et ta oli väga meeldivalt üllatunud tänu sellele radari saatele, ta sai nii palju positiivset tagasi, et inimesed hakkas niimoodi kirjutama talle, et kui paljud inimesed tegelikult toetavad seda, et kanep oleks legaliseeritud, kui paljud inimesed lihtsalt suitsetavad, kui paljudel on endal mingid tõsised tervisehädad, kes vajavad samamoodi abi nagu tema, eks ju. Ja et nüüd ta võtab seda, aga jällegi samamoodi nagu arstana ütles, et tal on vaja absoluutselt iga jumala päev seda tarbida, tal ei piisa sellest 1 või 2 kuud, see tema jaoks on ainult lühiajaline, eks ju. Et see tegelikult nii kiiresti ei mõju, kõik asjad võtavad aega. Ilmselgelt tal on ka kompleksravi vaja, see ei ole ainult nii, et ta võtab seda õli ja kõik on maagiliselt ilus. Tal on seal palju teisi asju, millega ta peab ka tegelema. Aga asi on positiivne. Aga tal on nüüd väga palju infot selle kohta, et inimesed talle tagasisidet andnud, et tegelikult sellised inimesed tuleks koondama hakata ja nagu tekitada pretsedent mõnuga. Ma usun, et see aitaks nagu ka natukene kaasa siin nii rohelistele mõtlemise juures kui punastele ja muudele asjadele, et ma usun, see on väga hea algus. Nii et sellega me tegeleme edasi järgmine nädal kindlasti ja kui uudised on, siis te kindlasti kuulete siit või sealt, anname teada. Hulgiskleroosil on mitu avaldumisvormi. Need ei ole kõik hulgisklerootikud ei kannata samade probleemide all sama ägedalt. Et on teatud ägeda vormiga hulgiskleroosi põdejate patsientide allrühm, kelle jaoks konventsionaalsed ravimid ei anna soovitud tulemusi, aga kannabinoidravi annab. Ja arvata on, et vist on isegi sellel on proovitud ma tean, et on mingid uuringud, kus näidati, et puhas THC neid ei aita, et kramp ei leevenda, eks ole. Aga fütokannabinoid kompleks, ehk siis see, mida pakub taim, eks ole, taime põhjal tehtud preparaadid või isegi lihtsalt aurustamine või isegi suitsetamine, pakub sümptomaatilist ravi, tugevat leevendust, võtab nii-öelda krambid maha, kui need ägedad on, võimaldab liigutada rohkem kui muidu, kontrollib, annab patsiendile tugevama kontrolli teatud kehaliste protsesside üle. Ma lisan siia korra Markuse näitele, et Markus ise ütles, et kui ta nüüd seda õli võtab, et see õli teeb tal jah enesetunnet iseenesest paremaks, aga näiteks lihaskramp ära ei võta. Ta ütles seda, et ainult suitsetamine võtab lihastest selle pinge ära, et lihased ei lähe krampi. Et nüüd on küsimus lihtsalt, et ta peab leidma selle streini, mis talle sobib, et ta peab hakkama proovima, eks ju. Me teame, siin Eestis ei ole see lihtne, sa ei saa nagu valida, mida sa tõmbad. Pedrocanil see Hollandi tootja, kes toodab Euroopa ravikanepi turu jaoks ürti. Neil on mingisugused MS-i sordid. Ja Sativex on põhimõtteliselt September is a huge conference in Italy. The marijuana people, they're doing something. They're not just hanging around. Why to bring people like this in prison? Because they want to grow their own medicine. Why in prison? More as a murderer. What's going on here? So, not here, but in this country or many places still in Europe. So,
It's time to change. We cannot bring our children all into prison. I cannot have children because of that situation. I don't want that my child has to live in the same situation like me, always hiding and being somehow criminal. I don't want it. When the situation changed, then I also have a child. For sure, 2 or 3. Then they can live in peace. And not for a slave of the pharma industry or whoever. Medicine should be free and everybody should decide what is good for himself. You're adults. Vahepeal käis siit läbi idee, et koondada inimesed kokku, kes on huvilised, kes tahavad selle teemaga tegeleda, et MTÜ Eesti Kanepiliit on asutamisel. MTÜ Ravikanep on juba olemas mõnda aega, oleme suhelnud patsientidega ja üritanud lobida ja palju selgitanud ka, et kuidas see protsess käib, millega saab taotleda kanepit ravi eesmärgil. Aga MTÜ Kanepiliidu asutamisest olukorrast ja kuidas saab liikmeks astuda ja mis on need eesmärgid, et võib-olla Triin paari sõnaga. Pikas perspektiivis on mõte on see, et MTÜ Ravikanep liitub MTÜ Kanepiliiduga saab eraldi töörühmaks selle sees. Oleme väikse hundiga koos käinud, arutanud, muret tundnud nende asjade üle, leidnud, et me ei taha elada sellises Eestis, nagu see praegu on. Juba pikalt meil on aasta aega täis saanud tegelikult, et vaikselt see asi on vaaginud ja nüüd me oleme nii kaugele jõudnud, et tuleb reaalselt hakata tegusid tegema. Et eeltöö on tehtud, mõtted on välja mõeldud, läbi arutatud. Et tõesti MTÜ Eesti Kanepiliit on loomisel ja igaüks, kes soovib, saab vabalt astuda selle MTÜ liikmeks. Aga mida rohkem inimesi meiega koos seda asja ajab ja sellest usub, seda õnnelikum meie oleme, see annab meile seda rohkem indu edasi minna oma asjadega. Või meie kõigi asjadega tegelikult oleme ausad. Jah, palun. Rääkige siis sellest osast lähemalt, et kõik saaks hinda pildi sellest, et mida ta ajab praegu. Eesmärgid on kõik kirjas siin. Aga esmajärjekorras kindlasti on meile oluline olla eestkostjaks nii kanepi ettevõtjatele kui ka kanepi tarvitajatele. Me räägime siis nii meditsiinilises valdkonnas kui ka nii-öelda recreational use, eks ju. Et koondaks kõik inimesed, kellel on vastavad huvid ühte organisatsiooni ja räägiks ühtselt siis nende inimeste eest, eks ju. Kindlasti soovime olla nii-öelda koostööpartneriks igasugustele riigiorganitele, kes selle asjaga kokku puutuvad, ehk alustada seda dialoogi. Et rääkida, mis on meie eesmärgid, mis on meile oluline, ja saada reaalselt ka aru, mis on siis teise poole, kas siis politsei, poliitikud, mingid teised asutused, eks ju, et mis on need probleemid, sellepärast, et nagu me saame aru, põhiprobleem ongi see, et inimesed tegelikult ei tea. Info puudub, eks ju. Ja me ei saa lihtsalt minna, et nii, et teeme nüüd legaalseks ja asi on see, et meie tahame, et nii ei jõua mitte kuhugi. Et asi on ikkagi läbi dialoogi, läbi teadvustamise. Siis väga oluline asi on üleüldise avalikkuse teavitamine, sellepärast, et legaliseerida me ilma selleta ei saa, et Eestis inimesed on nõus sellega ja saavad aru, mis meie eesmärgid on. Ja kui me räägime nüüd sellest, et meil ei ole eesmärkides otseselt kirjas seega põhikirjas, et legaliseerime kanepi ja see on ka meil põhjusega siia pandud, et muidugi me seda taotleme ja see on meie eesmärk. Ja mitte nii, et kõik vabaks ja vaba maa, et igaüks teeb, mis tahab nii-öelda, aga ikkagi reguleerida seda mõistlikult, kas või see, et alaealised ei saa seda, eks ju, teatud kohtadest ostad, et sinna me kõik jõuame, aga me soovime ikkagi teha seda mõistlikult ja mitte täiesti vabaks lasta. Ja ennetustöö täpselt samamoodi on üks osa sellest, et me ei hakka propageerima seda, et peaks suitsetama, peaks tarvitama, aga me teame ja teadvustame seda, et inimesed teevad seda, ka alaealised teevad seda. Nüüd on küsimus seda, et kuidas seda teha, kuidas neid riske nii-öelda minimeerida, eks. Et anname nagu endale aru sellest. Ja soovime ka pakkuda nõustamis- ja tugiteenust. Et see on ka suur osa nii meil siis meditsiinilise kanepi puhul, et aidata patsiente viia kokku õigete inimestega, anda neile õiget infot, mis on üldse võimalik, mis maailmas toimub. Oleme ausad, mitte keegi üksi ei jõua sellist infohulka läbi töötada, nagu igal pool on, eks ju. Mul endal on igapäevaselt väga suured raskused juba sellega, et kursis olla kõigega. Et kindlasti pakkuda seda tuge ja nõustamist. Need on meil peamised eesmärgid. Super! Äge, minu saab.
me räägime ka nii-öelda meelelahutuslikust kasutamisest, siis võrreldes alkoholiga, kus igal aastal sureb Eestis otseselt alkoholi tõttu üle 500 inimese, siis kanepisse ma ei tea, et oleks keegi veel Eestis ära surnud. 35 kilo peab ära tegema. Poole tunni jooksul. 35 kilo poole tunni jooksul. 15 minuti jooksul. Siis on ta ohtlik. Inimene minestub ära, kui ta liiga palju tõmbab. Väga ohtlik kanep. Aru ka, et kukud enne jääd magama, kui midagi nii tõsist jõuad korda saata. Sa võid kasutada meditsiinilisel ja teaduslikul eesmärgil, see on kirjas ja võivad õppeasutused võivad seda teha, Ravimiamet võib seda teha ja politsei võib ka teha, aga mina ei tohi ja mind pandi vangi. Ei, mitte sina. Ravikanep sisaldab ka need ained ja neid preparaate on ürdina on saadavad, ehk siis nagu taimena, õiena saab suitsetada seda Pedrocan müüb üle Euroopa. Ja siis on ka, mis on viimane tekkinud, on niisugune tinktuurilaadne asja, mis on Sativeks on nimeks. Toodud kallis, mis kostus Soomes on näiteks. Põhimõtteliselt on tegu kanepist tehtud tinktuuri, kus on väga kontrollitud vahekorras erinevad kannabinoidid. Kui ma mälu ei peta, siis neil on üks ühele on THC ja CBD suhe, et paljude haiguste puhul millised sordid mõjuvad inimesele kõige paremini, on just vastavalt sellele, milline THC ja CBD suhe on. See pigem on nagu individuaalne. See on individuaalne. Et see ei ole kõigile ühte ravimit ei saa anda. Et see oleneb väga. Välja kirjutada ikkagi seda ei saa. Saab küll. Keegi kirjuta. See probleem ongi. Pigem Eesti liga hakkab sellest pihta, et meil on narkootikumide pingereas tõstetud liiga ette otsa tegelikult ja väga nagu näotul kombel, sest et tegelikult need muud ained on kindlalt kahjulikumad ja see on tõestatud ju uuringutega ja mitte Eestis, vaid üle maailma tegelikult ju. Et kui kõik räägivad, et kuidas ravimifirmad suruvad kõike maha ja nõnda edasi, ravimifirmadel on täpselt samasugune probleem näiteks Ravimiametiga, Sotsiaalministeeriumiga, Haigekassaga. Haigekassas on näiteks ravimite tarvitamise piir toodud 20% eelarvest, seda ei taheta nagu ülespoole nagu mitte kuhugi panna. Haiglatel on oma lobi, eks ole, et raha neile suunataks. Ravimifirmadel on oma lobi. Ühesõnaga, see on palju keerulisem süsteem, kui ta nagu ette kujutada minu arust. Ja ravimifirmadel on aeg-ajalt väga keeruline tuua siia näiteks Saksamaal täiesti registreeritud ravimid. Lihtsalt ütleme, Ravimiamet ütleb, et samast rühmast preparaadid on täiesti olemas, et miks te tahate siia tuua ja teie taotlus pole põhjendatud ja on kogu moos. Minu arusaam seadustest on selline, et meil on ministri määrusega kehtestatud need erinevate narkootiliste ainete nimekirjad. On esimene nimekiri kuni 4. nimekiri ja need aine, mis on esimeses nimekirjas, nende taotlusprotsess on sama keeruline nagu ravikanep.ee seal kirjeldab. Ehk siis arst, ministeeriumi komisjon, maaletooja juurde ja nii edasi, võtab pikalt aega. Aga teise nimekirja ravimid on sellise potentsiaalselt ohtlikud, ehk siis nende jaoks on eraldi termin, ma ei tea, kas see on ametitermin või ilmselt ei ole, narkoretsept, mis on suurema järelevalve all, lühema tähtajaga lunastamiseks, aga sinna alla kulub näiteks metüülfenidaat, mis on lahjem versioon amfetamiinist, kasutatakse ka laste ravimiseks, kui neil on ADHD näiteks. Et kõige lihtsam viis teha võib-olla kanepi preparaadid kättesaadavaks, mis Eestis oleks see, kui sotsiaalminister teeks määruse, et liigutame kannabinoidid esimesest nimekirjast teise nimekirja ja siis saaks arst välja kirjutada seda nii-öelda narkoretseptiga, inimene läheb apteeki ja ostab sealt lihtsalt, ei ole mingit pikka protsessi, ei ole mingit pikka jamamist. Nii nagu ta praegu saab opioide ja amfetamiini. Amfetamiin on esimeses, metülfenidaat on teises. Aga amfetamiini sisaldusega mingid ravimid on meil ju... See võib olla mingisugused amfetamiini soolad, mis ei ole päris puhas amfetamiin. Okei, jah. Mis on teises nimekirjas.
kõik ilmselt teame, et kanep ei ole lihtsalt üks asi, vaid see on taim, millel on nagu sadu kui mitte tuhandeid sorte, mis ükski ei ole mitte kuidagi standardiseeritud. Kui me palume arstidel uurida kanepi mõju organismile, siis meil peab olema mingisugune normkanep, millest nad saavad alustada, eks ole. Aga samas me teame ju ka, et kõik see sümptomaatiline ravi, mis toimub, eks ole, need dokumenteerimata andmekogumid, eks ole, selle kohta, millised sordid aitavad milliste haiguste vastu. See on kõik praegu mitte akadeemiline, sellepärast, et pole olemas alust üldse selliste asjade uurimiseks, pole mõõdupuid. Tegemist on kohutavalt mitmekülgse küsimusega. Ja see, kui me näiteks, ühest küljest on väga hea väita, et Sativex on juba teinud ära mitmes Euroopa riigis, eks ole, need vajalikud mitmetasemelised, väga suure valimiga, eks ole, katsed ja näidanud, et 50-50 THC, CBD suspensioon, eks ole, toimeliselt veeldatud ja piirituse baasile viidud kanep, mida pritsitakse suhu, jah, töötab mingite haiguste vastu, eelkõige MS-i, eks ole, skleroosis multiplexi vastu, aga ka mingite muude asjade vastu, seal on tema tõhusust näidatud. Arstidel on voli kirjutada seda ka muude asjade jaoks välja. Aga see on ainult 1000 kanepisordist, mille kohta me midagi teame, millel on väga teistmoodi manustamisviis kui sellel kanepil, mida tarvitatakse igapäevaselt suitsetades ja vaporiseerides või nendel õlidel, eks ole. Et kui me tahame kanepi eri sortide tervisemõjude kohta midagi teada saada, siis see, kui palju on veel uurida. Ja selliseid uurimusi ei saa keelustatuse tingimustes läbi viia. Samas keelustamist on keeruline lõpetada, kui pole neid uurimusi. Et me peame leidma sellise nagu mõistuspärase piiri, kust alates arstid saavad ise ka aru, et mõttetu on pugeda selle taha, et meil ei ole piisavalt andnud. Nii palju ikka on, eks, et näidata, et ära see ei tapa ja kui on nagu pidev järelevalve ja patsiendi ja arsti vahel on nagu mingisugune selline suhe, et arstil on võimalus hinnata seda, kuidas ravi mõjub, siis tegelikult võiks seda hakata lubama, eks ole. Aga me ei saa väita, et meil on olemas 15 000 uuringut või 17 000 või palju need on. 17 000 uuringut, milles mainitakse kannabinoide või kanepit, jah, on olemas. Aga väga vähe on selliseid, mis ütlevad midagi, mille põhjal arst julgeks midagi otsustada, eks ole. Lisaks siis on veel mingid haigused, mida esineb lihtsalt nii vähe, et selle põhjal uuringut läbi viia on täiesti mõttetu. Näiteks mingid sorti autoimmuunhaigused, kus keha siis loob antikehasid, et rünnata mingit osa kas siis ajus või kirpnäärmes või sellistes... Ülispetsiifilised üliharudised haigused. Jah, et... Sa ei saagi valima. Jah. Sellistele üldiselt tehakse erandeid, aga ma ei tea, kuidas nagu kanepipoliitikas läinud on mujal. Kõigi tervis on nagu meie enda vastutus mingil määral, on ju. Ja kui me leiame mingi asja, mis meid nagu aitab ja me leiame viisi, kuidas seda endale hankida, siis kuidas ja miks peaks selliseid inimesi karistama. Näiteks ma olen ise nagu oma bakalaureuse töö tõttu läbi viimas Eesti kanepi kasvatatud uuringut ja ma tegin sellest ka vahekokkuvõtte, et võib-olla olete näinud, et vahekokkuvõttes oli kirjas, et ma tõin välja, et 240 inimest vastas sellele ja 78 inimest väitsid, et nad kasutavad kanepit ravi otstarbel. Et jah, võib-olla neil ei ole kõigil nagu sellised näidustused, mille puhul saaks neile 100%-lise kindlusega välja kirjutada seda. Aga kui nad teevad seda siiski põhjustel, kui nad tõesti arvavad, et see neid aitab, siis nagu miks meie lahendus sellele on see, et me saadame nad vangi. Et sellest ma ei saa aru. Näiteks on haigusi, kus proovidega ei ole võimalik arstide selgeks teha, et sul on midagi viga.
ütleb, et sul proovid on kõik korras, sellest räägivad mul on migreen, mul on niimoodi. Ma käisin kiirabis, mul läks üks hoog nii hulluks, ma läksin sinna, mul tehti kõik testi, ma istusin päev läbi seal, mul võeti isegi selja juures luuüdi ja öeldi, et sul on kõik tipp-topp. Ja siis sind ei usuta. See ei ole võimalik. Sa tahad lihtsalt kuradi kaifi saada, aga see ei ole see, tegelikult on inimestel täpselt samamoodi ja siin ju muu asi ei aita, kõiki ravimid on proovitud. Ja seda seisundit ei saa keegi tuvastada, et sul see reaalselt on. Ma käisin MRI-s samamoodi, mul oli ajus kõik tipp-topp, mitte midagi näidanud. Ja miks moodi võetakse see õiguse enda ravimisel siis nagu käest ära öeldakse, sa pead seda proovima, ometi on proovitud ja see ei toimi. Ja kui sa nagu võtad omal migreeni ära, siis hommikul pannakse käed raudu ja viiakse vangi. Et kas see on nagu inimlik maailm? Rahva tervise vastase kuriteos. Jaa, aga keda ma nagu tüütan, ma olen viibinud väga palju kanepi suitsetajate seltskonnas ja ma ei ole näinud mitte kunagi mitte ühtegi kismat. Ma olen viibinud väga palju alkohoolikute seltskonnas ja ma olen näinud väga palju kaklust elu sees. Et seda ei usuta loomulikult, kes ei ole seal käinud. Kes ei tea, see ei usu. Just, ei usu. Minu poolne kommentaar oleks ka, et siiamaani ainukene negatiivne asi, mida ma nagu personaalselt katsetades olen näinud kanepis, on see, et võib-olla vahepeal tõesti võtab naised, et siis sa pead ennast kokku võtma, et teha ära need tähtsad asjad. Kanepi suitsetamise välisajal muidu oleks nagu elementaarsed. Vahest harva juhtub, aga muidu nagu jah, tõesti probleemi pole nagu. Muidugi oluline on kõigepealt aidata inimesi, kelle seda tõsiselt vaja on, mitte et me saaks seda tänava peal suitsetada. See ei ole eesmärk tegelikult, aga meil on tegelikult Eestis juba väga palju inimesi, kes seda reaalselt vajavad. Või meditsiiniliselt. Ma tahtsingi mingis mõttes selle jutuga, mida ma seni olen rääkinud, sinnamaani jõuda. Kui me saavutame lõpuks selle, et patsientidele hakatakse tõesti välja kirjutama ravikanepit, siis selle hind võrreldes tänavakanepi hinnaga kujuneb neile mõrvarlikuks. See on väga kallis lõbu ja ma ei usu, et haigekassa seda kinni maksma hakkab nii. Ja selleks, ma arvan, samal ajal, kui me näeme vaeva sellega, et veenda üldsust, et patsientidele on seda vaja ja muuta seadused niimoodi, et patsiendid seda lihtsamini kätte saaksid, me peame tegelema ka dekriminaliseerimisega. Et väikese koguse enda tarbeks kasvatamine ei oleks enam karistatud kriminaalkaristus. Isegi kasvatamine, okei, 1-2 taime või kui sul on gramm taskus, tõesti, kui sul tuleb migreenijook, tuleb teinekord peale nii, et ega ta ei helista sulle ette, et okei, ma tulen 15 minuti pärast. Mul on sellist kanepi, mis mulle sobib, eks ju, et ütleme, et teen niisuguse kerge hai, et võtab valu ära, kui ma saan fungata, ma saan päevaga edasi minna. Inimestel on vajadused nii erinevad. Te olete politsei pöördunud, ma aru saan sellega, et politsei avaldaks andmed, et tänavalt ära võetud kanep, et mida ta tegelikult sisandab, mis mürk, et inimesed teaksid ja oleksid kursis, et mis need ees ootab, kui nad selle 20 eurose grammi ostavad. Bill Reportsi kanepi variant kohaliku turu. Just, see tähendab seda, et tegelikult see tõmbab need, kui ema isa suudavad selgeks teha, siis need koolilapsed võtab sealt tagant juba ära ja natukene, kellel juba mõistust hakkab pähe tulema, ta hakkab aru saama, et ostab reaalselt sealt igasugused aineid kaasa, mis ei ole sugugi kasulikud, me oleme ju kursis sellega. Miks neid asju ei avalikustata? Miks me ei tea sellest midagi? Need on ju ometi võimalik teha. Nagu ma aru saan, siis need ei jää sinna politsei lattu alati, need kanepi kogused, et... Neil on tõesti käsi, kes teab seda linnalegendi, et politseilao mant on kõige turvalisem mant. Mina tean, jaa, absoluutselt. Jaa. Miks ta peaks olema? See on see sama asi, mida nii korjatakse täna. Täpselt. Miks ta peaks olema turvalisem? Puhtaekspertiisi instituut ju... Kui on nagu mingi jama, siis see on arvan pöötas. Ma tean, et meil on seltskonnas inimesi, kes on ise kasvatanud enda tarbeks sellega vahele jäänud, mis on karistused, kas keegi teist oleks nõus rääkima oma kogemusest ja kokkuvõttes politseiga? No, mina võin rääkida. Aga räägiks. Eraautoga ära riietas meest, siis järsku pool välja, küsis, kas ma olen valmis masinmõte, et jah, olen, näitavad tõendid, et kas see korraks saab tulla siia autosse. Istun korra autosse ja lüüakse mul käed raudu ja siis näidatakse, et nüüd on niisugune case, see ei ole nali, läbiotsimisorden, nii mu kodu kui mõlemad autod ja siis ma sain aru, et mul ei ole mingit pääsu nagunii ja ma tunnistasin, et jah, mul oli 7 taime oli
keldris oma kodus oma tarbeks kasvatasin. Seaduste järgi siis suur kogus on juba 7,5 grammi ja THC sisaldus on 0,2 grammi. Ma arvan, et siin seltskonnas ka, kaasarvalt mul endal juustes, ma arvan, on ka 0,2% THC olemas. Igal juhul tulemus on see, et ma olin 22 päeva vangis, seal siis mind alandati, pidin seal paljalt kükke tegema, stigmatiseeriti, öeldi, et sina oled kurjategija, sa oled pätt. Miks mis vangivalvurid teisel oli, et türa sa ronisid siia iga asja peale, kas on mees saanud üldse aru, mis sa oled? Mul on 3-aastane tütar, väga tore tütar, väga tore naine. Kõik on korras, ma ei ole muus mõttes pahuksis. Siis ühesõnaga kõigepealt alandati, siis stigmatiseeridi, siis mida minult ei pekstud välja nagu mingisuguseid teisi nimesid, aga mida ma kuulsin teistelt kamraadidelt, oli see, mida tehakse, on see, et nii lihtne on statistiliselt saada kätte. Kui kõik sa annad kellelegi nuga või niimoodi, see on väga raske on tõestada tõendusmaterjali. Aga sa saad kätte kellegi, tal on 10 grammi taskus, korras, pumm. Ja mis siis tehakse veel on see, et mis on minu meelest väga hull, on see, et aetakse oma vahel, näiteks Tartu, eks ole, väike linn, aetakse seltskonnad. Ja need on need tegelikult alfaisased, need on need toredad Eesti poisid, nad ei ole mingid kurjategijad, kes lihtsalt mõtlevad, et mis asja see on taim ja see on looja poolt nagu annetuse. Ja need korjatakse ära ja siis sa pead andma nagu välja, siis tehakse seda psühholoogilist relvi. Ja siis 4. asi loomulikult, mida ma seal selleks, et ma üldse suutsin toime tulla seal, pidime ära unustama, et mul on perekond ja lähedased. Pidin lihtsalt muutuma psühholoogiliselt täiesti külmaks, täiesti ära unustama. Mul ei ole mitte midagi, mul ei ole mitte kedagi. Ja siis, kui me räägime veel, kogu see kogemus, mis ma sealt sain, oli ikkagi see, et see on kurjategijaid tehakse, et see on kass ja hiire mäng, eks. Võidakse kinni, sul on nii lihtne kätte saada, siis sind lastakse sind välja ja siis tegelikult, praegu ka, et mul on siis 3 aastat tingimisi ja praegu ma siis käin 3 aastat mööda joont loomulikult. Aga et võtame nagu, et kus see loogika on, et mina siis olin kinni sellepärast, et ma kasvatasin Tartus ja minu kambrikaaslaseks siis toodi mees, kes müüs Tartus kanepit. Täiesti juhuslikult, eks ole. Ja siis mina sain nüüd süüdistuse, et mina olen kahjustanud, kuigi ma kasvatasin iseendale, ma iga kord väitsin neile kohtusi, igal pool kirjutasin kohe alguses ka, et ma tegin seda meditsiinilise teaduslikel eesmärkidel, siis minu süüdistus löödi paragrahv mulle selga, et ma olen kahjustanud rahva tervist. Siis sellist asja, nagu Sotak on ka välja öelnud, sellist asja nagu rahva tervist tegelikult ei ole olemas, eks. Ja mis siis kahjustab, eks ole, meil on lubatud kõik aspartamid, MSG-d, fluoriidid ja nii edasi, eks. Et see kõik on niivõrd silmakirjalik ja see on kõik niivõrd vale. Ja see, et me Eesti noori poisse ja tüdrukuid selle eest muudame kriminaalideks, stigmatiseerime nad ära, alandame ja muudame nad nagu külmaks, see on vale ja selle vastu tuleb seista. Eks ole, et ma sain 3 aastat nüüd tingimisi 7 piiranguga ja siis ma sain 1500 eurot sain trahvi, millest siis 3/3 on sundraha ja ülejäänud ekspertiisitasu. Iga asi, mis nad mu kodust võtsid kaasa, homopaatilised ravimid, ravimteed, kõik, mis neile tundus kahtlane, selle eest on flat rate 84 eurot ekspertiisitasu ja 2100 alguses tahtsid nad ekspertiisitasu võtta selle eest. Ja see on nagu business ja toimib ja siis kui me võtame selle sama uurija, kes on nagu ta telefoni heli on see rege lugu, see bad boys, kus sa vaatad nagu neid inimesi. Aga viimane asi, mis ma ütlen, et nagu miks ma tean, et me kindlasti võidame, on see, et kõikides kongides, kus ma olin, keegi oli pastakaga kanepi lehe läinud seina peale. See kong, kus mind alguses pandi arestimajas, ma olin 6 päeva, seal oli, keegi oli siis sealt Eesti Päevalehe eelmise aasta mingi mai päevalehe nuppus, et Uruguay legaliseerib ja Uruguay. Ja 1 gramm maksab $1 ja iga inimene saab 640 grammi. Hambapastaga oli selle seinale pannud ka. Ja siis ma ennem rääkisin neile, et see 350 grammi mõtlesin, et ma kasvatasin oma ette aastaks, siis Uruguay parameetrite järgi ainult pooleks aastaks. Aga me võidame, juhei. Don't criticize it.